Hola, ¿cómo están? Una canción para las madres en su día, muy bonita, de Peteco Carabajal. Se las dedico con todo cariño, como pájaros en el aire. A ver si les gusta. Las manos de mi madre parecen pájaros en el aire. Historias de cocina entre sus alas heridas de hambre.